Ami laga Naga brother sister khan, bahar te thaka khan na, nijor laga community society ni bisari kena, koti fellowship kura ase na jai kena, corner te na, chuha nishina, bili nishina, chupai kena, bia rasta te bira manu bishi ase. Bahar te naula he ase. Ami khan bi khobor hune, ami khan bi jane. Apni khan kuntu rasta birai lebi na, dikhi jai to. Kili mane, kiman andhara jaga te birai lebi, ekbar torch marile to, pakre dikhi jai to, na? Etu nishina. Moi laga Naga manu khan pra moi ke dikhia nai. Moi jana manu pra ami ke dikhia nai. Ami laga khushi te birabo. Rati te andhara te lukai kena birabo. So sorry. One day, two day, three times lukabo pare. Etu piche te to apni ami khan laga natural bahar te ulabo. Ek din nohole ek din to nijor manu pra jani jabo. Etu karne brother sister khan, bishi manu chupai kena noha rasta bira manu na, society community ne bisari kena thaka manu bishi ase de. Etu karne bahar te ulabi de. Etu khan ke hi problem se so face kore de. Kili mane bhal hua time te apni khan nijor hi khushi pra enjoy kuri thakise to na. Dukh time te kobole laga muk to zip hoi jai to na. Nijor hi kobo napara hoi jai to na. To last te ki kuribo? Suicide. Nohoi? Hello everyone, welcome back to my another video. Aji bi moi morom kuri thaka moi la Naga manu khan ke ami khan laga notun video te welcome kura ase ki aji ami khan laga video te hoile ekdum important Naga youth bahar te thaka khan karne moi ekta ekdum important topic ani bole ase. Morom pra apni khan ami khan laga video skip na kuribi, last tak huni lobi koi kena apni khan logote request kura ase. Aro aji tu moi laga veranda te flower khan ase. Aji tu eman tak dikhai dibo, piche te aro bishi dikhai dibo. Yate pra moi khara kuri kena apni khan logote ami khan laga notun video te welcome kura ase. Ya, to ami khan aji video te topic kobole thaka tu hoile Naga youth khan bahar te employ kuribole student hoile bi ja khan. To bahar te moi khan jai kena kineka lifestyle thakabo najani kena thaka karne, Isor laga rasta te nabira karne, ami khan laga life te depression ahibo. Depression ahi kena ami khan ketia ami khan laga dukh to bukhibo naparile suicide case te jai. To ami yate kobole mon thaka khan to hoile, kile moi laga Naga youth khan bahar pra iman bhal bhal brother sister khan, Naga manu khan suicide kuri kena dead body Nagaland te loi jai. Nohole bi Nagaland bitor te thaka khan bi bishi case ahe suicide laga. Boyfriend girlfriend laga relation te, nohole bi family problem te, nohole bi nijor laga problem bukhibo napari kena depression te suicide kura laga. To ami khan sai rasta te nabirai she koile to Saitan para jaldi attack kuribo. Moi khan ketia depression hobo, bukhibo napara hoi jai kena last decision final moi khan laga life lobole easy hoi jai. Etu karne brothers and sister khan, ki rasta te birabo lage aru ki karne moi khan depression ahe ani na, ami khan laga depression to khang bukhibo napara to kuntu jaga para ami khan khang bukhai bukhi thaka to phelai dibo, koti para solve kuribo, ahibi etia kotha kuribo. Ami khan sob life te problem bukhi kena thake, nijor nijor laga, konba tu hoile financial, konba tu hoile family problem, konba tu hoile health issue, physically, mentality na, konba tu hoile relationship, kobo napara laga, konba tu business te, hoile bi kile ami khan manage kuribo pare. There is only one way na, ki dhuribo lage na, dunia manu, khandan, friends, dunia laga dhun pra chari lebi, apni ke nachara laga life te ekta hi ase. Etu ke dhoribo lage. Etu ke dhori shukile to apni ketia bi fail nohobo apni laga life to. Etu ki ase? Ketia bi ami khan ke nacharia laga Isor ke hi ami khan dhoribo lage. Dunia te life to up down thake de, brothers and sister khan. Ami khan iman dur te baba ma chari kena employ kuribole ahe, study kuribole ahe, nijor hi rasta te, nijor bhal rasta birabo napari kena, noha rasta birai kena, depression bukhi kena, last te suicide laga decision loi. That's a very wrong. Moi laga brother sister khan, enaka nokuribi de. Kile mane, Apni laga depression halka kuribo karne, apni nohoa rasta situation face nokuribo karne ki kuribo lage na? First of all, ami koa nishina, ami khan laga pillar ekta hi ase life te. Ami khan laga pillar Isor hi ase, Isor ke dhuribi. Itu piche te apni ki kuribo lage na, society, community ke bisaribi. Bhal time te ekla thaka karne na, oe, bhal time te to nijor poisa ase, nijor hi kha ase, kun ke lage? Hoile bi dukh paile to manu ke lage to. Itu karne bhal time te manu ke nibisarile dukh time te apni kun ke share kuribo? Brothers and sister khan, bahar te thaki ami khan nijor manu ke bisari kena thakibi. Ekta nijor manu, nijor Naga khun, Naga khun to Naga khun ase de, koti hoile bi. Ek mon to korile bi, khushi napaile bi, nijor manu ase, nijor Naga ase, uthabo koi kena apni ke uthabo, moi ke uthabo, nijor Naga manu prai moi ke uthabo na, itu dimag te rakhi na birabi. Ami khan eneka nohoa karne je alag alag jaga para dukh sukh ami khan bukhibo na para laga tension, depression ahi jai na. First of all, ami khan Isor na jane. Etu karne jaldi Satan khan para ami khan ke attack kuribole chance pai. And then, moikhan laga dukh sukh tu bukhibo na para laga hui kena, kun ke bi share kuribo na pare. Yate jaile bi ami laga rasta nai, yate jaile bi ami laga rasta nai, yate jaile bi rasta na pai. Eku solution na pai na, eku bi solution na pai. Itu time te apni nijor manu ke mili kena thakishe koile to, kiba nohole kiba knowledge, idea alag alag jaga para hunibo to na. Apni laga problem dukh sukh tu share kuribo to. Share kurishe koile to, bahar te ulai jaishe koile to, apni laga friends khan kunba eneka share kurishe koile to, tai khan bi apni ke advice dibo to. Ahibi, eki logote khabo, eki logote boibo, eki logote birabo, ahibi, ami logote birabi, noe? Ami khan laga friends khan para ami khan ke uthai dibo to. Manu laga friends khan laga ekta kotha para moikhan bishi advice pai to. Bhal rasta biraishe koile to. Biya rasta biraile biya friend hi pabo. Kuti para bhal advice pabo na, brother sister khan? Itu ami kobole mon thaka to hoile, apni khan ketia depression te ahibo, bukhibo na para laga tension dukh sukh ahi kena depression ekdam na para laga ahibo. Itu time te apni laga pillar ke thik thak tight para dhuribi, dhuribi. Isor ke, pillar to Isor hi koa ase de, moi Isor ke thik thak dhuribi. Ami nikiribo, ki hoile bi ami Isor laga bacha ase, nikiribo koi kena dhuribi. Aru apni laga community, society logote jabi. Eneka hoi kena apni laga depression to suicide kura laga jaga para jiti kena Isor laga bacha kuribi apni na. Apni moi, etia moi koa ase hoile bi ami khan bi ki laga jaga para, ki situation para moribo moikhan bi najane. Moria laga to koi kena thaki rakhibo na pare to na. Hoile bi para tak ami khan bhal rasta di birabole, bhal rasta di moribole koshish koribo to na. Nijor hi rasta najani kena, nijor hi biya rasta birai kena, nijor hi lifestyle thakibo napare kena, dukh sukh ahishe, bukhibo napare kena, depression para last te suicide kuribo. Ami khan to theology background to nohe, iman to najane hoile bi, ami khan laga pastor, reverend khan para church te preaching kura huna hisab te na, suicide kuri kena moria khan to heaven te bi najabo koa ase to. To mongso te bi iman dukh paishe, nijor suicide kurina moribo, aro dunia para bi badnam loishe, atma bi safe hua nai. Bhabi sabi to, brothers and sister khan, yate ekta hi solution ase, ami khan depression para bachi kena, suicide laga stage para bachi kena thakibo karne ki ase, bhal rasta birabi, Isor ke janibi, nijor community society ke dhoribi, enaka hoishe koile to, apni laga dukh sukh bukhibo na para jaga depression aha time te, apni halka para apni Isor para modot kuribo, aro noha rasta para bachibo. Etu karne brother sister khan, ekdam nijor within a second te noha laga decide nokuribi. Suicide laga ami khan decision nolobo karne. Alag alag jaga para ahi kena depression te ahi kena iman dukh kuri kena bhabna to yate para yate iman tak aha piche te hi upai nathaki kena bhabna to rakhibo napare kena khalas na. Last moment, itui decide kure. Very wrong, brothers and sister khan. Ami khan laga video sa manu kunba itia moment situation te depression thaka manu thakishe koile toh, ami laga phone number description te mention kura ase, ami ke phone kuribi, ami logote kotha kuribi, ami khan bi ki jane etu apni khan logote advice dibo, nohole bi believers manu khan logote apni khan ke forward kuri dibo. Ami logote contact kurishe koile toh moi Isor morom pra believers manu khan bishi moi ke rounding kuri kena moi ke modot kura manu bishi ase. Moi believers khan logote apni khan prarthana modot mangi dibo. To apni etu depression pra apni laga life to bachibo. Ami nijor lesson dia time te apni khan logote bi share kuri ase. Aji ami khan laga kotha te galti hoile maaf kuri dibi. Ami khan laga life to ketia ki hobo najane. Etia bhal pra kotha koi thakile bi age te to ki face kuribole ase. Etu karne ekjon ekjon ke judge nakuri kena bhal advice di kena ami khan thakibole laga as a Christian family na. To aji ami khan laga video to etu hi anishe. Bishi khushi paishe, kiman manu ami khan laga video sai ase, sob ke blessing hobole dibo. Aro specially moi last words, yate Telangana Hyderabad state te ami khan kiman Naga manu, Naga youth thaki ase. Once in a month ami khan prayer meeting and fellowship loi. Etu tu hoile November month laga tu moi khan 25 of November on Monday na, coming Monday te prayer meeting and fellowship lobole ase. Morom para moi laga Naga brother sister khan, apni khan kiman Naga manu Hyderabad te ase, ahibi de. Moi program bi group te dhalishe, aro apni khan logote bi anibo. Aro baba ama khan Nagaland te thaka khan, apni khan laga bacha khan Hyderabad te ase kuishe koile toh, student hoile bi, employee hoile bi, ami khan laga association, nijor laga community, society, prayer meeting and fellowship ahi kena mili thakibi kobi koi kena etu bi janai di ase. Ya, to yate para end kuribo. Thank you so much for watching my video. Next time te moi bhal testimony, bhal video sob karne anibo, rukhi thakibi. To etia moi laga bagan khan etu ase, Dimapur para ani ase etu laga flower to. Sunlight lagise koile to etu to pink color, green, white mix olabo. Etia to moi bahar te, bitor te rakhi kena anishe, etu karne ase. Piche te to all color ahibo. Etu bi Dimapur para anishe, bishi bhal. Etu bi Dimapur para anishe. Aro uphale khan bi ase.